Né pakaryané madasar ban cakup-cakup balang, Panji nawang. Wih. Karyané mamargi madasar ban cakup-cakup balang. Jeg. Aduh, wénten jeg kémat ya, manah kidik kéné. Aduh, jeg mriki kok kapal gending cakup-cakup balang. Dut. Nah, niki, alit-alit niki kan uning. Dut. Man? Aja, Dut. Kéké kena cing walek cita. Dut. Aja. Agung. Sang Ratu, Ratu Gedé, cakup-cakup balang. Lakat itu. Lah, kéngkén. Sang Ratu, Ratu Gedé magending, cakup-cakup balang. Yé. Dong cing walek to, cakup-cakup balang pang ci nawang, dong kadén ci sing ada suksemané to. Napi niki to? Nah lingsir-lingsir ci to. Nggih. Kéngkén. Nah lingsir-lingsir ci pang ci nawang. Nggih. Ngaé gending to sing madasar ban sastra. Kayang kemangkin yén ada tongosné to. Nah ada suksemané to. Wénten suksemané? Wénten artiné nika. Atuh ning. Cakup-cakup balang, lung pipi, lung pangacan, gunung tinggi, pecat majalan. Wénten suksemané? Ada. Paling bedik telu suksemané. Utuh tiga. Tiga. Ida dané prasida ngaryana upakarané katur ring Ida Sesuwunan madasar ban cakup balang. Cakup balang nika. Besik. Oh, siki. Ané marti suci. Suci. Oh, suci. Suci. Suci punika? Cakup liman cainé. Cakup. Cakup. Nah. Nggih. Né. Niki. Nah. Sadina-dina cai nunas ica ken sesuwunan ngatur sembah bakti cai. Oh, niki marti suci. Nika suksemané cakup. Yén balang. Cakup lima. Kuat. Nih. Nah. Kuat di sini. Kuat, kuat. Kuat. Apa sing nomplok né pang ci nawang? Tak nyidang. Coba. Cai. Beli nomplok. Sing kéngkén. Wah. Yén mau bersatu sing nyidang. Sing nyidang. Sing nomplok. Yén mau bersatu. Ya. Ya. Ini. Sing orang kuat. Raja luwung mara bang nyoba jeg seret luwung mah jeret. Pang ci nawang. Aduh, cicing. Duh, artiné yén sing raga bersatu, sinah raga ancur. Nah, sangkala punika. Dadi ajeg Bali pang ci nawang. Nggih. Yén sing sida ci ngajegang Bali madasar ban persatuan, persatuan. Sing nyidang Bali ajeg pang ci nawang. Nah. Sing nyidang ajeg Bali. Sing nyidang. Sakadi wau apa contoné? Yén sampun saling berpegangan, pegangan, bersatu kita teguh, mewah. Nah. Sing nyidang, sing nyidang durat maka uling mancanegara bakal mai nguug jagat di pang ci nawang. Men. Nggih, patut diucapkan tu sapunika. Maka sami, sareng sami banyak-banyak manung prasida bersatu. Haji, titiang Ratu. Pamekas lantas gelah ada dini, tiga diri raja. Nah, gumanti nika, gumanti nika, Raden Wangkung. Titiang patut antuk titiang. Kéngkén sotanin dadi Sang Nata Ratu pang cai nawang. Punapi nika? Yén wantah kangkat lurus, picang-picang titiang baos kawicana. Yan kramaning dadi manusa maring jagat. Yan setotaning iraga dadi manusa dini madan di mercapada. Wénten ring jagat. Nggih. Yadnyané patut kingkini. Senun iraga lantas maurip dini di guminé. Do nyén pati sapadaning sap kapining mayadnya. Yadnya gelar pinaka dasar raga hidup segitu. Hidup. Inggih. Putra, putra. Astawa yang maring Ida. Sedotaning buta budi kalau dengan itu sayang. Oh, patut apa adané yadnyin masih sing itu. Mau netralisir berarti. Nah, Sekala niskala amakirti. Banyak seimbang lantas kehidupané di guminé. Sekala kelawan niskala patut iraga makirti. Yan sekalané kapining apa nyama braya, kapining lingkungan. Yan niskalané ring Ida Sang Hyang Widi. Ring Ida Sang Hyang Widi. Nah. Ayo waktu sing pangetan ngrubeda ngawisyan. Sing berbeda di gumi. Di gumi ini pasti nah. Tuh. Aji. Siap. Sing yén lo ngamel jagat pang cai nawang. Dados méweh. Méweh. Pang raga nyidang apa adané ngedis sepanjang. Pang nyidang malaksana adil. Ya, inggih. Pang nyidang masih raga apa adané ngwantu. Banyak. Oh, ngwantu masyarakat. Benar. Maka ciri niki anggén contoh ibu nyan pingin Ratu. Ritatkala Ratu napi wastané nguasa niki ring jagat, pang prasida ngedis senipun panjak sapunika. Mun gitu. Buahnyané pang prasida kemertané antuk para panjak duwéné. Angkal eka bawa tedung jagat. Ngedis seni panjak tatkala kepanasan. Benar. Ngedis seni panjak di tatkala kehujanan. Yan sing prasida sing ngedis panjak, da jadi pemimpin. Nah. Da jadi pemimpin, Dot. Suka. Tadi korupsi ke sekarang. Makanya sing bisa pecah gumi mangki. Pang sing pemimpin ngitungang déwék, ngitungang raga. Yén ada pemimpin ngitungang raga, ngitungang déwék, tuh sing malaksana pemimpin tuh. Menang cepat gingsir tuh pang ci nawang. Ajuk, énggal dék. Énggal ganti. Liu nu ada lebih luung kéto pang ci nawang. Masih banyak yang menunggu deh, Dan. Durung puput bebaosan. Adi ayu mangrawuh. Yén kéné rasa-rasa, hah? Lén boné pasti arin itu. Lain dong. Bali. Orang kampung. Matang ijo adi ayu. Antosang yang dikeli, yang nak kari mapayas. Medal, medal, Déwa, medal. Gitu, manja. Medal dané aling sarana. Wéh. Aduh, Déwa, aduh. Nah. Rai. Rai. Ya. Kapah-kapah cang nepukin ni punta tolih bungutné misi lelawah nak nyi. Né cai lelawah apa sadu? Tuh. Niki. Ah. Bersyukur. Bersyukur. Adi kéto. Yén ku ngai jang ngumbe cenik. Oke. Bersaing sareng Ida Déwa Agung yén. Alah, Ida aja. Ayo, apa kata jelek aja dia. Gitu. Nyenang. Nah, mula kéto. Eh? Ingat. Eh. Dah, Dut. Petang lemah beli ngalih ni déwa. Di tepangan mangkin sinampura malu dah ngamul di. Ujang ngamul né masih kéto né. Au. Eh? Au. Eh? Au. Eh? Eh. Nah, cek né. Bes gatel né dadi jelema. Aduh, tiang jijik colek nak muani. Jijik tiang as bulun tiang colek nak muani kadang. Yén ada raga nak lo colek nak muani sing dadi. Cara jaran buang gitu. Mun kéngkén mun. Adi. Yes. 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 Dut, Dut. Yes. Yes, kéngkén. Tomplok pagi, oh, Dut. Udah yes. Kéngkén. Malih tu, malih tu, malih tu. Nak subuh tadi kalian petang-petang, jadi apa ke orang? Mat, suba tiang ngorahin. Tepuk tangan dong. Daripada tiap gitu, wah. Jumin, jumin, jumin. Mat, suba tiang ngorahin. Kadi rasa kelén. Tali celana. Ah. Eh, tak tali celana. Ada tali celana. Men apa? Men tali celana. Men, men. Mat, suba tiang ngorahin. Kadi rasa kelén. Bibir mamunyi. Yén ning jagat tanah, muda kéné raga tiang lakunan. Nada memoto maju di WC. Adi WC maju. Mau di ruang motornya nyi maju, tomplok maju. Apa orangnya? Maju di WC. Maju di sebilang. Suud-suud sajan beli ka kéné. Dang tolih cingakin panak beliné pada ampiak uling duni sing mabelanja, sing madaar. Juari saja beli ka kéto. Tengai beli ngecel siap. Sanja beli matajen. Peteng beli masaki. Héi! Dang dong orang kéto-kéto. Maceki, maceki. Maceki, maceki. Yén terus-terus beli kéto, beli kena tahu tempe kalau. Hah? Sing jauh kan. Tuh, tahu ape? Kuah tape. Ada. Tahu ape? Oh, sing kuah tempe. Tajen itu membuat masyarakat sangsara dan lebih-lebih menghilangkan kesucian pura itu sendiri. Itulah komentar Pak Mangku Pastika. Tapi, tapi menurut Mangku Dalem, wéh, jangan Mangku Dalem lah. Tajen itu tidak dilarang. Sebab tajen itu adalah tabuh rah. Sebagai tabuh rah. Pak Mangku Dalem ngomong kéngkén. Ngangon embung pis bolong empet. Yén pis bolong empet apa adané? Pis bolong adané. Benjani tusuk sing empet bolong lah. Pis empet adané. Tawang ci artin tabuh rah, Tut. Apa artin tabuh rah? Hah? Apa artin? Tawang ci artiné. Apa artiné? Apa artiné, Tut? Yé. Cang takon, cang kada cang. Kada ya bisa. Sing mana bisa. Yo, ibu kéngkén ya. Né kéné kéné. Takon. Bo anu bisa ya ngerayu kéné. Neng mata. Né ratu. Ingat, ingat do ké pidan waktu raga matunangan. Nah. Ini tuh, ingat, ngudiang siap. Tawang Ida Déwa Agung ngecoken tembok. Ingat. Ngorang lantas kén ajiné, Ji. Tiang teka mai melali. Yé, mun nak apa édan I Déwa magaé ditu. Nak mula kacang. Ih, Tut ya, mun kéto lantas kéngkén. Kacang apa pula? Yé, nak suburan kéto. Kacang. Beli teka mai nak nguap I Déwa, kéto beli ladang. Ingat. Oh, nguap mula kacang. Ah, ingat tuh, tuh. Kadang Nénén malu apa madan uap? Maksudnya uap tuh nguapin, nguapin, membantu. Nguap. Open. Wéh. Open kéné. Open. Open, hus, hus, open tuh. Kéto dan open. Kéto. Nah, yang cara jumah cangé uap lah maman kucit. Ada. Nika what ada tuh. Oh, what ada. Yé, bahasa Inggris lén what. Apa deh? Apa kéto tadi tuh? Was, was kéto. Men kéngkén. Loh, kan raga magending, beli magending, I Déwa nyawis kéto. Oh, saja ingat, Rai. Adi ayu, oh adi ayu, sepetekan beliné. Abang prasida, nagih barang adi mangapun, mula adi ané mangaba. Ini ngaba kadén kéto. Ané makaput tuh. Barang apa? Barang apa makaput? Beli bagus, oh beli bagus, barang engkén kenehang beli. Tuh jaga gesot, nangah aja beliné. Né barang larangan, mula pantes ini sang biang, sing sida bakal serah. Bongkar gitu. Karbit pun bongkar. Yan tusing serahan, kéngkénan beli menajuk. Juk, jak, juk. Juk, jak, juk. Juk, juk. Wap, wap, jangan to. Bapan adiné suba ngidih tulungan gaéné prakatang beli. Apang tusing énggalang tengai. Ngambang, ngambang. Bang, jaga kadén kéto beli lah. Diastun kéto. Tiang tusing ngelakar nyerah. Aduh, cari. Asin, berdua asin. Tiang malu ngelah diri, jejeng awak kami mamunyi. Tau deken. Didi cawet gitu loh. Yé. Cawet. Séwot gitu loh. Cawet. Idi, kasihan deh lo orang ngecawet. Nyak jeneng cainé mara kéné, coba melihat kamu. Nih, cara bojog. Yaning kénten. Titiang néma pamit mangkin. Kaki jiji nih. Kaki jiji mau pamit. Jiji, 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 jiji. Uling tuni titiang sampun nganet enceh. Yang muda jelema ini. Anyang-anyang berat itu. Aduh. Jelema lekad makedeng sing. Dut, mapet, Dut. Mapet, Dut. Oh, kayaknya. Waduh, waduh. Jani gending né I Lulu Permatasari. Ah, waduh. Lulu Permatasari. Ut, ut. Ut, ut. Ut, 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 ut. Itu maksudnya nih, aku si putri itu. Aku si putri, si putri cening ayu. Tuh kedék nyi. Adi cening ayu. Udah kamu lakon gendingnya? Nyaplir bungut ya. Lagu Banyuwangi, Dik, lagu Bali, Dik. Aku si putri, si putri sinden panggung. Mriki pacang iba ida dané. Para penonton, sané banget wangiang titiang. Mangda jelénak, ida dané ngampurayang. Goyang. Ada nak goyang kéto carané. Besangat kéto sing kayang bungkilné mabutan tuh. Man, goyang apa ada itu, Man? Duh, goyang apa ada itu? Goyang apa? Oh, kena nak goyang enak. Kéto sing Ut-ut Permatasari goyang. Nak goyang patah-patah. Engkén goyang patah-patah itu. Kéto. Sing goyang pisan, Jil. Hah? Mara sruet kéto, klotak, apa mamunyi? Apa ulung? Iya, tuh. Ditu besret, klotak, itu pirang cang. Udah. Apa itu? Apa gedé? Titiang nak dados balian konteng. Gitu. Apa tuh? Kleneng. Kleneng. Ci. Raos belin cang kan, kéto béh padalem uling ibi, uling puan tiang kéné teka. Cang uling sanja sirep tawangi. Engkén. Sing macelana cang sirep kanti tuh kacang ya. Ujang kéto. Sing masuk angin itu. Ujang I Déwa ngambul-ngambul kéto. Man. Yan monto dija cai ngalih. Yan monto suba dija cai ngalih. Monto bang gendingné sing pingsan, jani bang gendingné I Lolok bang ya. Béh, Lolok. Ombong. Wéh, kéto ai mau mamunyi. Nah, kéto aja pelih bedik tau urusan bedik. Alot, alot, lot, lot. Oh, lolot. Apa judulnya? Gendingné cecek. Oh, yang magending tuh. Bapak-bapak dan ibu sekalian yang berada di sini. Yang sudah meluangkan waktunya untuk menonton diri saya. Saya adalah calon Akademi 4. Béh, man, ingat smash, smash, smash. SMS. Atau maksud yang semput bungutnya. Jani man bo pikirin magending. Colek alu miké. Teh, teh, teh. Teh, tes, kéto teh. Yé nak ngetes dadi orang apa? Bangké, bangké dadi masih. Tes, tes. Cecek. Nah, cecek. Musik siap. Pedang celemek laku. Pedang suara. Dini laku. Nah, satu, dua, tiga. Jadi siapa sumunyi cara bébék len-lenan kéto. Ca, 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 ca. Ca, ca, di badua. Pacuk ya tomplok terek. Aduh. Jik maidah-idahan deh lagune. Ngujang ya ngelah somah buduh-buduh kene. Aduh. Yé, mangkin dumun. Ten lukat tuh, Raben. Ada orang buduh, hah? Nak nyem. Ada. Tawang artine nyem? Nyem ngen. Nyem mumuk. Tuh ya ban gini. Yang di dalam ibu aja gede. Coba tes. Belus jete tuh. Ampura, Bu. Yang dijegeg ten wenten ya itu. Sing ada. Nggih. Yang dijegeg sing ada. Ten wenten. Yang dipotong sing masih. Apa tinggal ngalih. Buntu. Sing ada man ngalih biyen. Apa ne tong ada cedek. Yan dia monene rasa I Dewa adi, sing sandang ben sing idang beli nyacadeng adi. Ngonyang jegeg nudut ati. Buka nake bedak rasa beli ngantosan yeh ngaton nake buka I Dewa gelek-gelek beli bas jegege bas dot beli adi. Mau kejang bakso kejegeg. Dija ngalih pabrik ni di Buleleng suba telah. Nu ada sik dini di kapal. Yen tu. Tu yang bawang putih. Suwun. Yan ring manis gula darawong. Aduh, yen alih di kemikane manisne waluya madu derawa. Nicen madan madu derawa. Sarin-sarin manis, eh. Mamat ya manis nih. Manis ini manis. Hah? Titiang, titiang negak. Hei. Negak, Tut. Yan ring wikan. Aduh, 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 aduh. Aduh, mai kena no. Aduh, oh yes. Oh yes. Apa? Lipi pa, lipi pa. Dot. Kengken. Sangkala, Dot. Sangkala kengken. Ilang, Dot. Apa ilang? Lo gitu. Apa ilang? Tahan lek tuni, Dot. Sing ilang apa, apa ilang? Apa sing ada? Tuh, sakit yang tu. Yang gini. Napi ni kau bakto tu? Oh, ancuka. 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 Tuh, mesti ancuka ajak coto lo. Sampun ya kenten ancuka, masam masane ancuka. Nah, men beli ancuka. Yan ring bangkit Uma Dewi. Yen rereh raris ring kejegegane, waluya Ida Sang Uma Dewi sapunika. Yan ring Brahma. Ayo. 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 Cangkemne mabo sudang. Aduh. Aduh, numas lalap lah tuh. Mara beling lah. Numas, mara. Kol, kol. Ibu itu dot. Terus, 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 terus tuh. Terus tuh. Ya, Eh, tengah dulu, eh. Aduh, apa tuh? Apa tuh, Boji, Dut? Dadi né, sing anak dengan aja ngenyat kan kenten anggen ning tu. Anu ngenyat nika nggih anu. Kalau mau sholat, kadi film India nika. Atos misi kenten. Nak itu panggil gelah di India kan kenten. Li, sing dot, Li. Saya ini ngati kayu lewat beli. Masa galak gitu? Tiang nyén ajak tiang. Tuh, sing ada ajak. Pemimpin sing adil. Ya, mai Bu, mai Bu. Yé. Udah kemu cing alih duman. Bang adil. Yan ring caya Sang Hyang Ratih. Yan di warnane Déwa Ratu waluya Ida Sang Hyang Ratih nyalantara. Woi, Déwa Ratu. Mana? Lurus, lurus, lurus. Adi ayu. Tiang nunas tuh. Eh, nunas. Kita tidak, pasti cén. Kamu cén. Nunas tuh. Cén. Cang nunas, cang nunas. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Né paling manis ya. Manis tuh. Ah. Wéh, kénkén to. Lon. Kénkén. Nano, nano, sedot. Nano, nano, kénkén. Manis. Manis. Masam. Masam. Sepat. Apa tuh? Ada datang nungging kita idot cedokotang. Nungging yo. Ah. Luwung ngidem bungut beli. Sangkal kén nunas pica da ngidem matan ci, eh. Tadi. Sing tadi dengeng boleh apa tuh pica tuh? Terus, terus, terus. Mas Jiwatman pengantung, Jiwatman permanta aji. Pang I Déwa nawang. Rasa beli sing ngidang idup, yan sing I Déwa ada ngajak beli dini di Kediri. Ampun pirang tu, adi mas gantungan celanan beli. Jiwa permanan beli. Sampunang beli ngajum titiang. Tiang bisa ngajum, nah mulai Déwa jegég. Kaon becik beli ngene driki. Sapa sira sané kanikin madué? Tangan palungut Cokor Déwa, jegég, jelék. Gua mani maduénan. Ané kakangen ati duké adi marabian ngajak beli, tatkala kakaryanan banten pawidi widana. Kondén kadi rasa beli, nyidayang rasa kénkén luung nak pengantenan, nadaksara apa adané to Puri Sriwijaya nyerang lantas mai magegebug ka Waton Mas, I Déwa kalapu-lapu ngajak beli ka tengahing alas. Ditu lantas di tengah alas mawali beli ngajak adi kairing Paman Patih Narotama, pang prasida ja ngawi ngalih Puri Waton Mas to. Nah, jani suba lantas gedé. Pang I Déwa nawang. Di subané gedé mapindah lantas kemu. Magingsir uling di tengah alas Waton Mas to. Ka Madiun. Kaadanan gumi Kediri. Déwa ngajak beli dini dadi Sang Nata Ratu. Kéto pang I Déwa nawang duké dumun. Oh, diri raja. Ini mangkin. Jani. Jani Kediri. Inggih beli. Kediri raja. Patut sakadi baos beliné sané wau. Nanging sampunang malih indiké dumun malih éling-élingang beli. Duaning mangkin sampun beli dados ratu driki ring Kediri Raja. Napi mangkin wecanan beli nika nak titiang kecelin pang tiang. Yan beli tuan utul redemen liang, nak liang to mula matimpal ban duka pang I Déwa nawang. Itu beli apa adané mawali duké nguni itu. Durung kumat babaosan. Déwa Ratu rasa ada mangrawuhin. Déwa Ratu, cicingé di jaba galak makerongan nyén, co teka, Ci. Tadi mau kalong. Adi mau kalong cicingé. Rasa tamiu mangrawuh. Ada tamiu masané. Eh, yang beli. Sawileh tamuné ada teka. Nah, kemu Déwa kaporagan tabdab. Apa sotanin dadi apa tuan rumah ada tamiu? Apa benehné kasur? Baos beli tiang ngiringang. Nah, kemu. Tiang mapamit. Ai. Raga kalih, oja kita tuna priyatna. Sira-sira nyuning malih sané kadi dumun men. Pinaka nawegang titiang Ratu, pinaka tedung jagat niki, aksi sembah pangubaktin titiang Ratu. Uduh cai ditu bareng jua lunga. Né, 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 cai, an mara teka, kéto ya gelah padang ngraos kapining cai, ditu negak malu padang mategtegan. Dong kadi rasa bengong gelah ngantenang. Anteg cai ka taen puri, sing ada panjak gelah prasida ngranjing ka puri. Yan sing mula tohing satria mautama cai. Nah. Duh kapan prasida cai tangkil atemu nglawan gelah dini. Sing ja ngawag-ngawag nak dados padang tangkil to sapunika. Ngawag kadén cai. Eh, jelema cai. Gelah matakon tekén cai. Nyén adan cainé? Sira, sira pesengané? Baosan, terus? Baosan, baosan. Uli dija cai? Nyén adan reraman cainé? Apa tetujon cainé mai? Matur cai. Nah. Pun makta KTP. Kita pasuwi ibun titiang. Ping naging nawek, ping naging nawek. Mangdané Ratu Sang Anata iki pawikan ring ibun titiang, ibun titiang nénten tios, itapa suwi gumanti ibun titiang. Ring wana giri titiang malinggih. Mungguing linggih titiang mangdané Ratu pawikan, perindikan linggih titiang, tan ja wénten tios, irika ring tengah alas titiang. Titiang wantah ngruruh yayang. Gumanti tetujon titiang rauh nangkil mriki, tan ja wénten tios. Gumantiné mangdané pauning titiang, paura ring sang sané nguru pakosikian titiang. Ngalih bapa. Ngalih bapa ka puri, cing ngalih bapa. Béh. Soléh, soléh. Adi soléh, Di. Nyén adan bapan cainé? Nyén adan bapan cainé? Elang ya ikang Prabu. Sugra, sugra titiang, lamakaning titiang tan keni cakran bawan Ida. Yayah titiang tan ja wénten tios, Ida Sang Awarat, Prabu Erlangga gumanti yayah titiang. Prabu Erlangga bapan cainé? Hoi. Duh. Sang Nata Ratu bapan cainé. Gedén-gedén, Dut. Gedén-gedén kadi rasa cai. Satondén cai mati. Bén cepok gelah matakon, nyén adan cainé? Nyén? Nyén adan cainé? Terus, terus, terus. Sira, sira. Sekandang. Masih ngaku-ngaku kan. Ngelah KTP dua, KTP Jawa, KTP Bali. Seru tuh. KTP dengan. Nyén adané? Nanti benar mencak-cak nasi. Wantah kibarat aran titiang. Oh, kibarat, cai. Bani ci ngakuin Prabu Erlangga to bapan cainé. Mémén ci kita pasuwi. Taén tepuk ngai, taén. Hah? Yang tepuk ngai. Sing to. Ciri. Wénten pican ipun titiang. Durus, durus, cingak. Niki wantah pican ipun titiang. Lamakaning titiang mangdané prasida ngatur ring. Oh, né, né pinaka cihna bukti. Wah, kordén apa mai? Ah! Tapi tu. Ada gambar Pulau Bali né, Tut. Oh, Pulau Bali. Beli curiga, Tut. Pasti dadak makipu duda tu. Tahu kan kelaci? Tahu kan, Tut? Tapi gitu. Tuh. Cak. Kuda jani. Mula saja putran yaya. Duh, duh, cening, cening bagus anak buka Déwa. Mula saja seken mulané putran aji, amak buka Déwa cening. Mai Déwa pang luung pan beli nyatu, aji nyatu tekén I Déwa. Dong suba gedé moné. Pang I Déwa nawang, ngudiang bisa ibun I Déwané ngaba saput aji atugel. Aji ngaba atugel. Pang I Déwa nawang, cai masih pang nawang. Nggih. Punapi? Ritatkala gelah maburu ditu nuké gelah Nyakrawerti di Waton Mas, di Wonogiri pang ci nawang. Nggih, Ratu nalé maburu. Maburu nguber kijang. Kijang. Ritatkala gelah nguber kijang, nggih, betul, ditu gelah lantas paling. Ten uning kén napi? Kangin kauh énggal suba gumi peteng. Nggih, betul. Gelur-gelur gelah sambil gelah ngalih yéh. Nggih. Ritatkala to ada kubu jenik. Oh, mrika Ratu simpang. Gelar-gelur gelah ditu. Nggih. Jero sira sané nduwén pondok puniki, nunas tulung tiang kepaling. Paling gelah. Medal ibun I Déwa Kitapa Suwi, ané sujatiné madan Diah Giri Putri. Wih, Diah Giri Putri. Diah Giri Putri. Tuh, ada ané pang Ida nawang. Pesengan Ida ibun. Kitapa Suwi ulian ngamargiang pertapa dika. Nah. Nah, ritatkala kéto beli jatuh cinta, ya aji jatuh cinta ngajak ibun I Déwané. Artiné, oh, ada hubungan asmara. Kasuén-suén. Nggih. Makelo nyena aji ditu ngajak ibun I Déwa di pondok. Sawiréh aji Nyakrawerti Sang Nata Ratu. Nggih. Sing dadi aji makelo di alas. Ning, lantas aji ninggal ibun I Déwané. Kemo aji mawali ka Waton Mas doké dumun. Nggih, betul. Nah, di Subanta ada bebesan. Nggih. Di pét kacunduk beli nglawan adi. Nemuang pertisentana di suban ia kelih, orin nyén tangkil ka puri. Pang sing nyén kéweh, panak adi ka puri, né saput beli bagi dadua, adi ngaba tugel. Oh. Bidadari bicara ada tugel. Tugel, né di puri ada bé tugel né. Woi. Oh, artiné anggo bukti. Anggo bukti. No. Cuma. Saja ya né, gitu. Pang sing nak liu cara jani nguluk-nguluk. Tadi, tadi. Oh, mau dasi ya, mau sepatu, mau semir. Hah? Ke di tahu-tahu di kan kerenangan nyopet. Ah, itu perang lari ya itu. Ya kan? Habis nembak lari deh. Ah, sing kéto. Kéto. Artiné Ida nak, oh, men. Kali sing kéto sing ada rauh tangkil putra Ida. Basing dadi Sang Nata Rat, Jaya Swara dudu laksana. Nah, tuh. Di cara jani kan zaman kenyataan. Kenyataan. Zamané sajan. Nah. Tuh diperlu diterap cara jani né. Sangkané ci nyatua mara. Nggih. Nguda uyak endut saput ta. Ada sing endut. Né saput gelah di waktu gelah maburu itu pang ci nawang. Tengah alas sing tawang. Sing tawang. Nah, suba lantas kasuén. Pang ci nawang. Pang apa nak I Déwa nawang. Lantas Waton Mas nika ka Madiun ané madan ka Giri Raja jani dini menang I Déwa nawang. Di suban itu sawiréh I Déwa saja keturunan kesatria, saja aji ngelah putra aji mapica. Pang maciri nyén ia I Déwa keturunan kesatria, pang maciri masih apa polah palih ibun I Déwa aji di tengah alas, aji jani mapica gelar tekén I Déwa. Pica gelar. Durus Aji. Titiang ngiring pakayunan. Apa besik? Apa besik? Suud I Déwa madan Ki Barak. Jani I Déwa madan Arya Pengalasan. Wih. Arya kinaran ksatria. Ksatria. Pengalasan ngaran alas. Nah, mapan. Ciriné dawegang aji kacunduk ngajak ibun I Déwa tuah di tengah alas. I Déwa madan Arya Pengalasan. Pengalasan. Arya Pengalasan besik I Déwa anaké alit. Wih, ané nomor dua. Sané nomor kalih. I Déwa mawasta Arya Buru. Arya Buru? Men. Napi mawinan dados I Ratu matiba Arya Buru? Ritatkala aji kacunduk nglawan ibun I Déwa Diah Giri Putri. Nggih. Dogib aji maburu di tengah alas. Maburu ke mengko tengah alas. Ritatkala maburu macunduk. Oh, inggih, inggih. Ané nomor telu né paling penting né. Arya Timbul. Arya Timbul. Dados Arya Timbul. Napi mawinan mabaos Arya Timbul? Pang I Déwa nawang. Arya Timbul sing ja lén sawiréh kubun ibun I Déwané, pondok ibun I Déwané kapagehang antuk punyan-punyan timbul. Oh. Pang makejang manggo sih kéto. Kayang kapagehang pondok manggo ciri. Manggo ciri. Makejang mapageh ban punyan timbul. Punyan timbul to né ngetisang I Déwa sareng ibun Déwa sareng kakiang Déwa. Jani aji mabisama. Nah, jani. Arya Timbul I Déwa. Ngawit jani kayang kawekas. Setrah I Déwa sing dadi nyén ngajeng-ngajeng jukut timbul. Nah. To pinaka pisaman aji, pét I Déwa lempas. Ala baya panggih Déwa. Éling-élingan baosan anaké lingsir Ratu Déwagung. Kayun-kayunan ring sajeroning kayun. Itu cening bagus pang I Déwa nawang. Sampun antar minakadi panatar Ida Aji. Nggih, kayun Palungguh Cokor I Déwa. Baos aji wantah titiang mangkin trima. Suksma, suksma titiang aji, santukan ledang aji. Sampun mapijawara nugraha ring sikian titiang. Wantah driki siwi mangkin. Driki ring papan titiang, genahan titiang, pasuécan aji. Asapunika, aduh, jayanak, aduh. Dah saja cening lempang. Saja cening da, jani Déwa lempas kabeh ngapadana samaya, papin wacanan aji. Baos aji beneh ngresepin. Resepan-resepan nyén cening. Jalan cening simpang ring Puriangan. Do nyén Déwa mawali nén malu, jalan. Alas. Puriangan. Ngaji. Beda. Bisa apa adané itu ngenahang déwék, ada tugas. Sawiréh di puri nak suba jangkep. Pang sing I Déwa mayegan ngajak putran-putran aji dini di Kediri. I Déwa kautus aji ke Bali. Nah, itu I Déwa menang di Bukit Tiang Buluh di Klungkung. Nah, semuanya I Déwa ke Bali, di Bali pang I Déwa apa adané aji genah. Sampun kepicek. Lewan Déwa ditu. Terus. Ada wa ditu. Sira-sira punika. Marakata tu kan luana. Belen gelah tu. Oh, kénten. Gelah suba pragat satua, pang prasida aja di Bukit Buluh, I Déwa menang. Nah. Itu I Déwa lantas aji ka ngemang panjak satak. Itu cening. Nah. Asing tuduh titiang ngiringang. Suksma titiang aji, titiang nénten purun lempas minakadi ring baos aji, titiang tiang gumanti ngiring aji. Kéto cening apang uning jalan jani ngapuriang. Aji. Aji tiang, aji tiang, Ratu. Ngiring kapuriang kénkén benehné, okan gelahné sodang naké. Nggih, sapunika banggiang titiang. Banggiang titiang sareng ampun titiang, Ratu. Yén sapunika durus, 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 ngiring, ngiring. Jalan ngapuriang.